Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka i tettwalim di la vidéo, xedmeɣ-as i yelli lqahwa, tewwi-d lbak avec mention, Allah ibarek. Et du coup, xedmeɣ lqahwa, ɛerḍeɣ-d la famille, les amis, leḥbab, ferḥen-iyi, ad ken-id-isferḥ Rebbi, ncallah. Akka i tettwalim, bdiɣ s les salés. Xedmeɣ lbeṭbuṭ, les hamburgers, les croissants au saumon. Ma d tanuṭ-iw texdem-iyi-d les croque-monsieur, akken tettwalim, carré d imecṭuḥen. Dagini, kkreɣ-d ṣṣbeḥ-nni bac ad xedmeɣ lbeṭbuṭ, xedmeɣ lkas uyefki imuẓɣlen, dagi rniɣ aciṭuḥ n sskeṛ, taɣenǧawt tameqqrant n tṛuniya. Dagi ad rwiɣ kullec, ad t-ǧǧeɣ akkenni ciṭuḥ, 2-3 minutes. Hatay, dagi ad s-rnuɣ yiwet lyaɣurt-nni nature. Lyaɣurt i tesɛam. Hatay, dagi ad rwiɣ irkelli lyaɣurt-nni, dagi ad s-rnuɣ nnefs n nnefs n lkas n zzit. Ur yettaweḍ ara nnefs. Nnefs n nnefs. Hatay, dagini ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ lfarina s leɛqel, s leɛqel. Rniɣ-as taɣenǧawt-nni tamecṭuḥt n lmelḥ. Dagi ad terwimt kan s tɣenǧawt. Ur tettarramt ara akk afus-nkent ar la pâte. Ur teḥwaǧemt aṛubu, ur teḥwaǧemt. Nekkini ṭṭfeɣ-d kan taɣenǧawt-agi-nni n ccir, rwiɣ s-yes. Hatay, rnumt-as s leɛqel, s leɛqel lfarina. Ur ilaq ara ad s-tḥiwlemt lfarina. Ilaq ad tili ciṭuḥ quand même ḥluli. Ad tt-ɣummeɣ, ad tt-ǧǧeɣ akkenni diɣen i waḥed 3 minutes akkenni, 4 minutes. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s daɣen, ad s-rẓeɣ alluy. Ma as-txedmemt akkagi amzun tɛelkemt la pâte-nkent. Ha-t-an daɣen i wis sin iberdan uɣaleɣ-d ɣer ɣur-s. Kul bid ad teǧǧemt akkenni 3 à 5 minutes. Ad s-terẓemt akkenni alluy tlata iberdan, rebɛa iberdan. Ha-t-ay dagini, ad tt-id-kkseɣ akkagi sufella le plan de travail. Ha-t-ay, xedmeɣ ciṭuḥ n lfarina. Akka i tettwalim tettlsaq bac ad d-teffeɣ la pâte-nneɣ telha. Jamais as-tḥiwlemt lfarina. Ilaq la pâte-nni ad tettenṭaḍ akken i ifassen-nkent, ad tɛawnemt iman-nkent s lfarina. Dagini atay anda i tt-lliɣ irkelli, ad s-txedmemt d tarqaqt. Dagi ṭṭfeɣ-d porte-pièce akka d imdewwer. Ha-t-ay dagini serseɣ-tent bac ad tsersemt akkenni ama 5 ar 10 dqayeq. 10 dqayeq daɣen ɣummemt-tent. Ad d-tali, dagi rremt lmeqli neɣ aḍajin alamma yeḥma. Dagi ad terremt, tetteqlabemt. Mačči alamma yiwet n lǧiha, ad tqelbemt ar lǧiha-nni nniḍen. Tettqlabemt-tt kul brid akken ad tcuffet. Ha-t-ay, ad tettqlabemt. Après dagini, ɛemremt-tt s wayen i kent-yehwan. S le thon, s le blanc de poulet. Nekk ṭṭfeɣ le blanc de poulet, sewweɣ-t daxel n waman. Rniɣ-as akk les épices ar daxel, ad s-ternumt ciṭuḥ n lebṣel, ciṭuḥ ticcert. Ha-t-an amek i d-tteffɣent. Nniɣ-d ad tettqlabemt kul brid. Ur ttraǧumt alamma d ayen wwant deg yiwet lǧiha. Tettqlabemt-tt à chaque fois. Ha-t-ay, nniɣ-d dagi xemmemt-tt s le thon, ciṭuḥ n claḍa, ciṭuḥ n ṭumaṭic, ha-t-an kay le blanc de poulet-nni sewweɣ daxel les épices. Après ɛemreɣ, xemmeɣ-asent ciṭuḥ la mayonnaise, rniɣ-asent ṭumaṭic, rniɣ-asent ciṭuḥ n claḍa. Dagi uɣaleɣ-d ar les hamburgers-agi, wigini uɣeɣ-t-id, c'est un mini hamburger, d imectiṭuḥen-nni. Sewweɣ-d la viande hachée, xedmeɣ-as ciṭuḥ n claḍa, ṭumaṭic. Dagi ṭṭfeɣ-d la pâte feuilletée, akken i tettwalim, xedmeɣ-as ciṭuḥ le fromage-nni à tartiner, rniɣ-as le saumon, rruliɣ-t, sufella xedmeɣ-as le jaune d'œuf-nni, rriɣ-t au four. Wellah lɛaḍim, ala ckit lḥal, ayen i d-Ṛebbi d bɣa. عاود. ثلاثة. عاود. خمسة. سرع. Dagi armi d ayen akk necḍeḥ irkelli, ččant les salés-nni s les jus. Atan newweḍ dagini ɣer lqahwa, kul yiwet d acu i d-teddem, ta d lqahwa d uyefki, ta d latay. Kul yiwet d acu i tečča, ad kent-iniɣ ṣaḥḥa-nkent. Dépêchez-vous. Dépêchez-vous. زربوا راه ما بقى والو في هادشي. نوضوا من النعاس. Les cigares au chocolat akked hlilat-nni noix de coco akked lmeqruṭ d tanuṭ-iw i t-id-ixedmen, ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah i m-ttarraɣ di lxir a yelli. Imi neswa akk lqahwa irkelli, nerna necḍeḥ irkelli, dagi ad d-gezem agaṭu-yagi-nni, akken i twalam xedmeɣ le thème spécial bac. Ha-t-an, ad wen-id-iniɣ ula d kunwi kra n win i d-iwwin lbak, ad wen-id-iniɣ kulci mebruk. Ma d win ur t-id-iwwin ara, ad s-iɛawed qabel, ad wen-id-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa. Akka i twalam, negzem-it-id s teɣzi, akkagini i gezzmen les cake design, mačči am akken ara tgezmemt zeɛma la part au fromage. Yabqa ad tgezmemt akka les petits morceaux, ha-t-aya deg anda tečča agaṭu-nni. Ad m-d-iniɣ a yelli tesferḥeḍ-d baba-m, yemma-m, la famille-inem, xwali-m. On est très très fiers de toi. I ad d-iniɣ les amis-inu, les amis n yelli, teɛreḍ-d timeddukal-is aussi. Tinuḍin-iw daɣen iferḥent-iyi, ad kent-ttarraɣ i lferḥ n warraw-nkent, ad s-tiniḍ d tiyessetmatin, ad kent-iḥrez Rebbi. Timeddukal-iw daɣen, ad kent-ttarraɣ di lxir, tferḥemt-iyi, ad kent-id-isferḥ Rebbi, ncallah, aɛṭi-kent ṣṣeḥḥa, tceḍḥemt, tferḥemt-iyi, ad kent-id-isferḥ Rebbi, ncallah. Bla ma ttuɣ mes abonnés, ad wen-id-iniɣ aɛṭi-ken ṣṣeḥḥa ɣef les commentaires-nwen, tennam-iyi-d irkelli kulci mebruk lbak n yelli-m, s teɣzi leɛmur-nwen. Mačči d yiwen ad s-id-rreɣ commentaire. Tferḥem-iyi, ad ken-id-isferḥ Rebbi, ncallah. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ɣer la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.